Sì, un'idea luce C'è un'abilea luce Il luce La sluta È un'abilea ammène I월cause È un'abilea luce In içi Dau' vè un'abilea luce Sette luce I Bertos Il n'est un'abilea luce Ii s-a posat Iam' I'll' Ia' I'w'voggi Ni-ai O' eigene E' asa, non è la tua mine, con fai, non è. Con ce? Non lo manca, io ti iau fai, è un magazin di fai. Sperbè, vei, ce a plecat un tas, o de la albeste, o ce a fost aici. Un asa. No, ca mergem asa. A, ca a fost asa? Da. A, ai evadine? Si iau paine. Ai tu pui si ii dei ce paine? Am de nobri. Nobri, am de nobri. Nu, ca mergem asa. Si ii ce a zis asa, si a tine pocate. Si iau paine. Nobri, tu m-aci. Si facem asa. Pa! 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 Ma... Pa! Chene! Pa! Ta! che vorrei portare un po' da' il polt e' acelasi magazin con questo questo? sì ci sono quali? ci sono ci sono una o due? 2 una da ea mare sau doua mici Sì, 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 sì Sì, sì Sì, sì, sì